Naimbag nga aldaw yumanen gagayem ken kakabsat. Agyaman kami iti kaadayo ditang agururay kada kami. Patyen mi nga inururay yu daytoy oras iti panagadal. Tapatyen mi nga adun dagiti bendisyon nga inted ni Apo Dios kada kayo babaen kada dagiti simple nga panagadal tayo iti sauna. Ket nananamyon dayjay nga relasyon nga nagbukel dayjay ayan ayatyo ken ni Apo Hesus. Agyaman kami ta inpategyo daytoy nga oras. Isu nga adda kayo itatta dita ket dawaten mi nga agtultuloy kumadayta nga suportayo. Gagayem ken kakabsat siak ni Pastor Eli Rafanan nga mangkadwa manen kada kayo kada itoy nga oras iti panagadal. Kaduak itatta ni Pastor Ray Orbi kasamit ni Pastor nga Leo De Leon. Ited ko iti gundaway kada itoy nga kakaduak nga isudamet iti kumablaaw kada kayo itatta nga oras. Wen kakabsat, maragsakan kami nga makinadal manen kada kayo iti daytoy nga aldaw. Nagasat nga aldaw, nagsipud ta, adalan tayo di sao ni Apo Dios nga patyan tayo nga iso ti mang patanay. Mang paregta, iti na Kristiyano na panagbiag tayo. Kaya ito miri root, ken nasaysaya at iti panagsarbi tayo ken kuana kabayatan nga urayan tayo ni Jesus nga mangisalakan, manubot tayo. Naragsak nga oras ti panagadal ay ayten agagayem kang kabsat. Itultuloy tayo nga amuen dagiti pagayatan ni Apo Dios. Nga isu anay puon iti ayat, nga isu da iti pagbiagan tayo. Tapno iti kasta, iti na Kristyanuan apan nagbiag tayo agbalin, arumang rangay, iti naldaw-aldaw apan nagnatayo, bayat ti panagurure tayo, iti panangisalakan, ngayong karina kada tayo. Iti panagtultuloy tayo, iti nagagayim ng kakabsat, dawatag mga agtamad tayo, iti panagkararag. Madaydayaw nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit, adtoy kami manen, tapno adalin mi, dagiti sasaom, tapno maamuan mi, dagiti banbanag akayat mo pagbiagan mi. Ited mo nga rod kumat Espiritu Santum kada kami, iso iti mangted ti sirib, ken mangted kada kami ti pan nakabalin, ang mga ramid ka dagiti banbanag, tapatyen mi nga awan mabalbalin minawan ka, agtaeng ka nga rod kumakada kami, katulungan na kami nga agtaeng ken ka, dahito iti dawat mi, ken pakpakaasi mi, tinapataganagan na po may Jesus. Amen. Amen. Daytoy inadadal tayo kabsat kadaytoy nga naglabasen nga lawlawas. Tadda tayo nga ruden iti may kasyam nga leksyon. Ket isu iti ni Kristo ken iti linteg na. Naadal tayo kakabsat dagiti sumagmamano nga napateg nga kinapudno. Ngem sakbay tayo nga sirken daytoy baro nga leksyon tayo. Dawaten tayo man ken ni Pastor Ray nga isuna iti mangbasa iti paset a maniyulo nga isu iti sentro gagayem ken kabsat ti adal tayo itata nga oras. Kasto iti kunana kakabsat ti paset a mayulo tayo a masarakan ijay Juan 1:17. Kasto iti kunana tatilinteg na ited gapu ken ni Moses. Ti parabor ken ti kinapudno immayda gapu ken Jesucristo. Amen. Amen. Aday ti duwa kabsat nga sao nga kayat tayo nga buksilan iti kaipapanan na. Kan kanayon tayon nga inus-usar dayjay sao nga linteg. Owen. Pastor Leo ken Pastor Ray. Namuan tayo nga ni Apo Jesus nagbiag tinungpal na digito nga linlinteg. Idi tiyempo na dayjay linteg iti sibil, adda linteg ti gobyerno, adda iti linteg iti seremonya, ngem iti ad-adu nga inadal tayo dayjay linteg moral. Nga isu dayjay sangapulo nga bilbilin iti Dios. Namuan tayo met nga ni Apo Jesus tinungpal na daytoy nga linteg moral ti sangapulo nga bilbilin. Ta dinayaw na digiti naganak na. Nang nangruna dayjay may kapat nga bilin ket tinungpal na. Malagip ko, Pastor Leo, dahil inusar mo nga sita nga masarakan ijay Lucas 4:16. Nga kas iti ugali ni Kristo, iti tunggal aldaw, iti Sabado, ket napan ijay sinaguga, napan nagdaydayaw, timakder ket nagbasa. Dagitoy iti pakakitaan nga ni Apo Jesus, nagbalin nga ulidan
kadayjay nga panagtungpal iti bilin. Kadaytoy nga gundaway gagayem ken kakabsat iti adalen tayo anya. May panggap kadaytoy sao nga parabor. Anya dayjay parabor, dayjay Pastor Ray, dayjay kunana dayjay biblical author kunana ka undeserved favor. Dayjay may nga sagot nga saan tay kuma nga maikari. Tanualaan tayo iti kasasaad tayo, manipod ka digiti na adal tayo iti naglabas. Gagayem ken kakabsat, datayo amin awan iti labas. Datayo ket managbasol. Roma 3:23. Taamin ket nagbasol. Ket agsipud nga rod datayo ket managbasol gagayem ken kakabsat. Na ited dayjay supapak dayjay basol tayo nga datayo ket matay. Anya lakit din tani Apo Dios kunana ti paset amayulo tayo. Ti parabor ken ti kinapudno imay gapu ken ni Jesucristo. Dayjay parabor nga dayjay awit wenno insagot ni Apo Dios idi inted na iti anak na. Dayjay nga sentensya kadayjay panagsalungasing tayo iti lintag. Tadayjay lintag nga rod ket iti isingir na ket dayjay ipapatay wenno pan nakadusa ken patay iti sino man nga agsalungasing kadayjay lintag. May karitay amatay. Saan tayo ang maikaring agbyag? Gapuri pa nagsalungasing. Agsipod ta na sentensyahan tayo. Ngem gapu iti parabor, dahil nga rod, undeserved favor. Sino ako na ni Ari David? May saak lang nga igas. Ngem apay nga inayat na. Dahil kang kantaan tayo, why have you chosen me? Apay nga pinili na. Kadagiti nakadado, apay nga siyak. Apay tadayjay ayat ni Apo Dios imay ket dayjay iti kunatayo nga parabor. Insagot na dayjay biyag na ana santuan. Tapno agpaay iti biyag tayo ang managbasol. Insagot na dayjay biyag na nga agnanayon. Tapno daytoy biyag tayo nga agtungpal kuma wenno ti panungpalan na kumaket patay ket maisalakan tayo maited kada tayo dayjay biyag nga agnanayon. Isu nga gagayem ken kakabsat, suruten nyo daytoy nga panag-inadalmik, kadwaan da kami. Tamamuan tayo nga nananay, dayjay lintag ken iti ebanghelyo. Kadaytoy nga panagadal tayo ni Pastor Leo, isu iti tumulong kada tayo nga maawatan tayo, dagiti sumagmamano nga kinapudno, no anya iti takder, iti basol ken tilinteg, ken anyamet dayjay linteg nga inted ni Apo Dios, iti nasyon, iti Israel. Pastor De Leon, ited mo man kada kami, iti kapanunutam kadagitoy nga kinapudno. Kaya't kuman abasaen daytoy Roma Kapitulo 7, Pastor, aginggan na iji 12. Kunan na ditoy, anyang arod ti kunatayo, basol aya tilinteg, ni kanuman, tadyak kuma mailasin tilinteg, no saan agapu itilinteg. Kadyak mat kuma nabigbig, ti panagagom, no saan kuma akino na tilinteg, di ka agagom. Ngam ti basol idi nga adda gundaway na ginargarinak gapu itibilin kadagiti amin nakita ti agom tanawan linteg ti basol natay. Ket siyak nagbibiyagak idi nga awan linteg ngam imay tibilin ti basol nagungarmet natayak. Ket tibilin ama ipaay ti biyag nasarak ko ama ipaay ti patay. Tatibasol idi nga adda gundaway na gapu tibilin sinulisugnak ket gapu kenkwa na pinataynak. Iti kasta nga rod tilinteg na santuan, tibilin na santuan, nalinteg kenimbag. Ibagbaga ni Apostol Pablo dito Pastor,
ay ayaten agagayem ken kakabsat, nga saan anapukaw tilinteg. Ni kaanuman itilinteg kunana ditoy saan abasol. Ni kaanuman. Manipod idi punganay aging ganat umay niya po Isus, uray pay at datay niya lang itilinteg saan nga basol. Tatilinteg kunana ditoy ket nasantuan. Tilinteg ket naimbag. Iti verse 10, ibagbagapay kitdi ni Apostol Pablo, nga daytoy alinteg mangipaay itibiyag. Ngam agsipod tayo Roma ket nagbasol tayo amin, daydi nga rud penalty tilinteg umay kada tayo. Isu nga daydi mangiturong kada tayo itibiyag, agsipod ta nagsalungasing tayo, maukom tayo kadaydi alinteg. Ngam numaukom tayo kadaydi alinteg, handa kaya nga sa uwet nga basol din alinteg. No siyak kumakit, nagtakawak kumakit, makulungak, handa kaya nga sa uwen, nga basol di alinteg. Haan, siyak lang pati nagbasol. Kat daytoy alinteg, nga isuan na santuan, daytoy kitdi ti mangiturong kanyak, amang sapol ti parabor nga ibagbang pastor tatay, nga isu iti mangisalakan kanyak, manipod kaday a penalty tilinteg. Anyamot day linteg nga, ingintin niya po Diyos, itiilit Israel. No, basahin tayo iti Deuteronomy 15, Kapitulo 31, versikulo 15, kitaem, ikabil ko iti sangom itangal daw, tibiyag, ken timbag, ti patay ken tidakes. Ta ibilin ko ken ka, itangal daw nga ayatem ni Jehova a Diyos mo, amag nakakadagiti daldalan na, ken salimot matam dagiti bilbilin na, ken alalagadan na, ken linlinteg na, tapnog biyag ka, gat umado ka, ken tapno ni Jehova a Diyos mo, bendisyonan na ka, iti daga apapanam, apag tagikuan. So, daytoy linteg, nga naitid ti Israel, awan nagdumaan na, kadaydi alinteg, ti ayat, nga napalabas, nga adal tayo pastor, na ibatay mo't lang, tilinteg ni Apo Diyos, nga no kitain tayo no kasanop panangaramid daytoy, iji sang apulo, abilin. Ti maawatak nga rod, pastor, DJ kaadda ti linteg, ket saan nga iso ti pakabasulan. Taday nga linteg nga rod kitag nanayon. When? So nalaang, taday kaadda ti linteg, ipakaam muna ti basol mo. Tapno ti kas tamaamuam, ti kasasaad mo ken takder mo, ti sangwanan ni Apo Dios. Pudno, pastor. Ti kaadda ti linteg, hanga pakabasulan. Ti pakabasulan, di pa nagsalungasing ti linteg. So nga no agtulnog ka kada jay linteg, nga ti panagtulnog ka sa adal tayo tinaglabas, mapakuyugan ti ayat. Saan mo nga salsalungasingin? Kalpasan na, dayjay linteg nga naipaay iti Israel, ket isumot laeng day sa ngapulo abilin. Nga madapay dagiti linteg nga naitid kadakwada, tapno ti kasta ket dayjay panagtulnog da kadayjay linteg nga bilin ni Apo Dios ket mananay. Kalpasan na no agsukir da ken nagsalungasing damot kadayjay linteg nga di pagtutungtungan tayo sa ngapulo nga bilin, at damot iti pamayan. Tapno ti kasta ket dayjay singir ti linteg masungbatan. Sa las pagarigan, amo tayo nga dayjay sa ngapulo nga bilin ket agnanayon. Idi ununana. Oring na tata. When? Tata, idi ununana, sa sinuman nga makasalungasing kadayjay nga linteg nga sa ngapulo nga bilin, nga suteg na nayon, manipod din na tata, sa sinuman nga makasalungasing kadayjay nga linteg, adda iti aramiden na, tapno ti kasta ket masungbatan dayjay singar nga linteg. So dayto iti nainayon nga linteg nga panakamuta yun ni seremonya nga inted ni Apo Dios nga da sa sinuman nakabasol ti sangapulo nga bilin adda ti mainayon nga pamayan tapno ti kasta ket masungbatan daytoy nga singir ti linteg. So dagiti panakairuwar ti linteg ti seremonya nga may sapay nga inted ni Apo Dios nga linteg iti Israel. No alaem DJ binasa ni Pastor De Leon, Pastor Ray, J. Deuteronomio, kunana ket kitaem, inkabil ko iti sangom ita nga aldaw, iti biyag ken iti imbag, ti patay ken iti dakes.
Arig na ijay panangikabil ni Apo Diyos adda iti nagsangaan iti dalan. Pata rin na dayjay linteg. No magnaka kunana ni Apo Diyos kada ito nga linteg ko, basahin nyo kat kunana, itid nanto kada kayo, anya dayjay? Biyag. Biyag. Itid nanto kada kayo digiti bendisyon. Ngem, no agsalungasing ka, umay tumit ni patay. Umay tumit ni dakes. Isu nga iti kunana ni Apo Diyos, magnaka, kadag iti bilbilin ko. No, alahin nyo, digiti kapkapadasan, Pastor Ray ken Pastor Leo, digiti mununang tattao, ito'y lubong. Adda iti naisurat ni Enoch, una na, ket nakipagna Iti Diyos. iti Diyos. No magnaka akaduam ni Apo Diyos, O masarakanan. Nga basol kang kan. kaduam nga agtungpal da jalintag. Ta saan to nga mabalin nga makikadua ka magna, akas itinsurat na ditoy, magna ka kunana kadagiti linlintag ko. Saan mo to nga mabalin nga pagnaen ket salungasingam jalintag na? Isu nga intun no magna ka dijay, isu nga agsubli tayo gagayem ken kakabsat anya, daytoy paulo na daytoy leksyon tayo itilintag ken ti ebanghelyo. Anya Pastor Rede di ebanghelyo nga ibagbagamit ni San Pablo. Ti ebanghelyo dito ay pastor kakabsat ibagbagana dito ket dayjay damag may papanken Kristo Jesus nga isu natay ay nga isu nagbiag natay ket nagungar. Kasi sinuman nga mamati ken ni Jesus umawat ken kuana akas personal nambut ken mangisalakan na awaten na nga ni Jesus isu iti sandi kuno ti malanganen isu ti parabor isu ti sagot ken kuana nga imbes nga isu tan ni matay ngem awaten na ni Jesus kas personal manubut ken mangisalakan na tay nat isuket natay gapu ken kuana patsen na ni Jesus ti ebanghelyo umay ken kuana nga isu iti mangisalakan ken kuana. So nga iti panangawat ken ni Kristo Jesus kas personal manubut ken mangisalakan madaan ken kuana iti panakaisalakan gapu iti pamati. Tan ni Kristo nagbalin nga isu ti parabor ken sandi ken kuana iti panagbiag na. Laglagi pente dito, Pastor. Anya nga klase iti panagbiag ni Kristo. Panagbiag anatulnog iti pagayatan Panagbiag ang nagtulnog, nagtungpal, iti pagayatan ti Ama. Akas jay pasit amayulo din na panalawas. Tinungpal ko, digiti bilbilin ti Ama. Oy. Iti kayat na nga rung nasawen, dayjay na ananay, dayjay perfect kakabsat nga isu panagtungpal na, isu iti idat-daton na kadatayo. Okay. Saan nga mabalin nga idaton na iti biyag na no nagsukir? Okay. Wen. Mabalin nga ba tayo, when nagbiag, natay, nagungar. Ngem sakbay ang natay, nagbiag, nga day iti panagbiag na, nga niya, nagtulnog, nagtungpal, kadagiti bilbilin. Dayjay iti ayan ti ebanghelyo. Tanong, it's, kuwantay mo lang ang kasalamay isang kapanunutan. No bilang kuma, nagbasol ni Apo Jesus, ngem saan nga rod nga nagbasol? Uray nung natay, nagbalin ka di nga sandi. San pa? Haan. Handang awatin ni Apo Diyos nga isunay ti substitute mo. Uray nung natay. Apay nga saan nga mabalin nga iti tao, ket isuno na itipada na nga tao. Agsipod ta, iti singsingiren, wino ti dawdawaten, dayjay lintag, ket dayjay biyag, Yeah. nga maidaton, nga awan iti basol. Basol na. Wen. So dayjay ti ebanghelyo. Pudno dayjay, pastor. Ta kasano nga bayadak kuma dayjay penalty kini Pastor Urbing nga ipapatay no siya nga mismo damo bayadak nga ipapatay. So hangko may sandi. Basol amat. Dila ang makaisandi ako dayjay awan bayadan na nga ipapatay. Dayjay laing ti makaisandi. So nga nukit kita ente ditoy, at dadayjay ko na tayo nga naisurat alintag.
Sakbay nga naitid ni Apo Jesus, dayjay sangapulo nga bilin, ijay Bantay Sinay. Bantay Sinay. Addan digijay nga linlintag nga amudan. Akas dayjay bagak itatay, idi napan nga panagadal tayo. Adda digitay panangisuro ni Apo Diyos babayin iti naturalesa. O, oral. Adda iti panangadal na Apo Diyos babayin ti konsensya. Malagip mo, Pastor Ray, di napantayo kinasabaan iti barangay Abaya. No magnatay iti karayan kada giti gasmin idi ni brother nga Pulyon. Mulyon. Saludsudak kadakwada gaming kakabsat ije niya, karayan. Intuno ababa iti danom, tambakan da iti bato, lapat kunada garamid da ti lapat. Intuno adda ti danomen, bulusan da iti fingerlings at tilapia. Ti saludsudak kadakwada, ape awan mangalat at tilapia ditan. Awamit agbantay, awamit iti alad na. Amum ti kunada, Pastor De Leon. Awan ti agala ditoy, taam mo da iti lintag. Kaya no, saan pa'y nga nakadanon iti Ebanghelyo di jay, no, rarigam, ti may kaskasaba nagan na Apo Jesus. Ti kayat na nga ron nga sawen, addandag iti tattao, nga tungtung palin da dayjay lintag, uray no saan da pa'y anangag, saan da pa'y anabasa, tani Apo Diyos, inted na dayjay Pakam mo lintag. na, kadakwada. Ngam ada iti misyon gamin, Pastor Leo ken Pastor Ray, nga inted ni Apo Diyos kadagiti Israel, no apay nga isuda dayjay kunatayo nga nangitalkan na itilintag. Anya dayjay nga misyon na. No, kitaan tayo ijay Deuteronomy matlaang pastor. Dahito nga misyon kat awan sa bali, no saan nga dayjay pan nakaisalakan dagiti tattao. Isudat arabatan na. Pinili day na, nagbalinda anasantuan anasyon ay iten agagayim kang kakabsat. Napili akapututan, na ariyan akinapadi. Tati rason, ket aramatan na, amangidanon ti panakaisalakan kadagiti sabsabali. Ket iti panangidanon da makasapul amakita kadakwada dayjay ayat ni Apo Dios. Ket inten na kadakwada no kasanumet ti panagayat isu nga dayjay ayat ti Dios ken ayat ti padang tao. No kaya nang sawen, isudat ti instrumento ni Apo Dios nga mangipadamag ti Ebanghelyo, ti panakaisalakan. Idi mo na at tiyempo. Di mo na at tiyempo. Tapno maamuanda nga ni Apo Dios isu ti Dios ti ayat na marso ti langit. Anya iti nagbindutan ti Israel. Sanda nga inaramid da misyon. Ngayon tad ni Apo Dios kadakwada nga ipakaamuda iti ayat ni Apo Dios, pakaamuda ti Ebanghelyo, ti panakaisalakan, pakaamuda nga adda ti Dios nga namarso ti langit ken ti daga. Iti so amin anas nasyon. Ipabigbig kuma ti Israel kadagiti amin nga nasyon nga ni Apo Dios nga Dios nga namarso ti langit ken ti daga. Isu ti pagruknoyan, pagrukbaban, pagtungpalan kadagiti amin nga pagayatan na. Sinaludsod ko dito, Pastor Ray, tayo di na panalawas, inusar mo dahil Roma 11. Nga inyarig ni Pablo, dagiti Israel, no, alain yung kabsat niya, di Roma 11, inyarig ni Pablo, dagiti Israel, akasa nga iti puon, iti ulibo. Ulibo. Ket, adda dayjay nukit kita dayjay sao nga sinipak. Dayjay sinipak saan apinukan. Anya? Tinukul na. Tinukul. No dikit di ko man, adda ko man, agpruning ka, adda dayjay, mabalin mo nga dayjay pruning shears, natadam, mabalin nga dayjay ragadi, mabalin nga jabunan. Ngem iti pinamayan daytoy nga agtartaraken kadaytoy nga sanga. Sakbay ng insulbong day sanga nga atap. Sinipak na dayjay nga sanga. G17. So nga kunanat toy ket ngem no digiti daduma asang sanga nasipak da. Ket idinto amay saka nga ulibo nga atap na isulbong ka iti puunda. No kitain yung absat,
adday iti aramidin ni Apo Diyos kadagiti inayaban na nga anak na no handang aramidin di trabaho da, Sipakan na. yada diyo na Apo Diyos, Pastor Ray. Agad na. Yada diyo na Apo Diyos. No di iti kitain tayo tata dito niya, dahil man leksyon tayo nga maipanggap iti parabor. Dahil leksyon tayo iti Juan 1, versikulo 17, iti pasit amayulo tayo. Nga iti kunana, ket iti parabor ken ti kinapudno, imay ken ni Kristo. Kristo. Anya dayjay nga kinapudno. Anya dayjay nga parabor. Tainted ni Apo Diyos, Pastor Ray, iti lintag, nga agpay, iti amin a nasyon, babaen ti Israel, kini Moses. Nga di may ni Apo Jesus, anya inted na para kada tayo. Kinalintag ka. Kinalintag. Kinapudno. Anya tikat ng sawan ni Juan Kadayjay. Pagka muna kada tayo kakabsat, Pastor, di kinalintag ni Apo Diyos, nga mangisalakan kada kita tao, nga daken kuana ti kinapudno, nga awan ti sabali pakasarakan no di adalain kan kuana. Nga isu ti paggapuan ti parabor, isu ti parabor, ket adaken kuana ti kinalintag, nga saan nga pagtangsitan ti sa sinuman, a tao, iti kinalintag na no di ket kinalintag nga agapulaen ken ni Kristo. Kinalintag, dayjay kinalintag nga agaramid ti naimbag. Nga isu ti pagayatan ni Apo Dios. Laglagi pun tayo nga iti tao ket nagbasol. No alain nyo dayjay panangi dilig, panangi compare iti Biblia, iti basol kilo. Idi may ni Apo Jesus, inted na dayjay kinalintag. Kinalintag. Kahit nangarog nga sawen, agbiag a kinalintag, agsipod ta, aramidin na, tungpalin na itanya. Dayjay lintag. Paglintag. No, kitaan tayo anay, Pastor. Dayjay a kinalintag nga ited ni Apo Dios. Awan sa bali no saan nga dayjay kinalintag nga dakin kuana. Agsipod ta nagbasol tayo, ket kilo tayo, bayadan na dayjay abasol tayo, alaen tayo dayjay a kinalintag na. Isu ti magbagana dito di Isaiah kasla substitution. Alaen na jay lugar ko, tapno maalak jay lugar na. Dayjay ti kinalintag, dayjay ti parabor, ngayon ni Apo Diyos kada tayo, babaen ken Apo Isos. Nga uray sa anak ko maamay kari, ay ito nagagayam ken kabsa. No sa anak nga talaga nga may kari, gaputa dayjay nga ayat na. Innala na di kasasaad ko akilo, tanwag balinak analintag, gapu jay kinalintag na. Kat daytoy akinapudno, pukawin na di kapanunutan nga ti pakay salakanan tayo ket jilintag. Dayjay pukawin na di kapanunutan nga timang palintag kada tayo ket jilintag. Haan? Timang palintag kada tayo, awan sa bali no di ni Apo Isus. Dayjay lintag, isut tumulong kada tayo, ngagtalinaed analintag, gapu di inaramid ni Apo Isus. So, pa ko ng Pastor, nga awan na pulos ti kabailan tayo nga agbal nga naimbag. Awan na pulos ti kinalintag tayo, managbasol tayo. Ngem ti kinapudno, ipakaam mo ni Apo Isus kada tayo kakabsat. Isu dayjay kinalintag na iti panagtulnog a panagbiag. Tutudun na ti leksyon tayo, nga ipaay ni Apo Diyos kada tayo ti kinapudno. Anya dayto nga kinapudno, dayjay nalintag a panagbiag. Ket anya dayjay nalintag a panagbiag, isu dayjay panagtulnog ti pagayatan ni Apo Diyos. Ngem laglagi pun tayo lata. Dayjay naglabas eleksyon tayo. Siyak iti puon iti ubas kunana ni Apo Jesus. Pudno. Da kayo iti santak. Ti kunana ni Apo Jesus, awan iti mabalinan nyo no saan kayo nga taeng kanya. Pudno. Dayjay kinalintag ni Apo Jesus. Isu dayjay panagtungpal na kadagiti bilbilin iti amana. Ket dayjay nga panagtungpal na iti bilbilin ti amana gagayem ken kakabsat. Isu dayjay metlaeng tumulong kada tayo. Tati kunana dayjay
Roma 1:16 kunana tadyak ibain ti ebanghelyo ta isu iti pannakabalin iti Dios ang maipaay ti pannakaisalakan iti tunggal maysa a mamati. Dayjay pannakabalin adda ken Kristo. Naawan ka ken Kristo ni kaano man nga adda dayjay a pannakabalin. Ano ka balin? Yeah. Masapol nga adda dayjay nga ebanghelyo isu nga dayjay buklen iti naimbag adamag dayjay panagbiag ni Apo Hesus dayjay papatay ni Apo Hesus dayjay panangawat ni ti Ama ken ni Apo Hesus adayjay kunam tatay sandi iti panagbiag tayo a managbasol itatan intuno awaten dayjay nga ebanghelyo dayjay umayen dayjay pannaka balin. Balin. Iti pagamamang kakagayim ken kakabsat anya. Dayjay nakadadulat ta dagiti umay nga mangisuro nga awanen iti lintag. Tapno daytoy parabor ket mapaadda kada tayo tati kunada adda tayon babaen iti parabor saanen nga babaen iti lintag. Ngem saan nga isursuro iti leksyon tayo nga idin nga imayen ni Apo Hesus ket pinukaw na iti lintag. Uno. No di kadi iti sursuro na kada tayo addang agnanayon dayjay nga lintag mataginayon dayjay nga lintag ket ni Apo Hesus nga isu dayjay ebanghelyo nga isu iti mangited kadayjay nga parabor isumit laeng iti bilag nga mangtulong kada tayo nga mangtungpal kada gidya bilbilin. Naimbaga damag, Pastor. Tadayjay nga rod parabor, iso dayjay iti gundaway ni Apo Dios nga mangisalakan kada tayo, mangulot-ut kada tayo manipod ti agtultuloy pa nagbasol, kat patsyan tayo daytoy, takas kunana jay, isalakan tayo puti parabor, mabaan ti pamati, ngem daytoy nga parabor, saan nga agpatingga jay, nga naisalakan na tayo gaputi pamati, naisalakan na tayo gapu iti panakakondenar ti basol. No tikit iti dayjay nga parabor, kagayam kan kapsat, tumulong kada tayo nga agtulnog, ti pagayatan ni Apo Dios. Wen. Tumulong kada tayo nga mangbalbaliw, iti panagbiag tayo nga may tunos ti panagbiag ni Kristo. Tapno ti kasta, dayjay kinalintag ni Kristo ket agtultuloy nga makita iti panagbiag ti maysa nga tao. No kayat ko nga buklen deta kinapudnong imbagang Pastor Ray, saan nga mabalin nga ibaga iti maysa a managbasol nga addaken kuanan dayjay parabor inawat nan dayjay nga ebanghelyo ket agtultuloy nga salungasingin na itilinteg at tinungpal dayjay a parabor ken dayjay nga sentro ti ebanghelyo. Sana pudno dayjay no inawat na ti parabor ti panakaisalakan. Wen. Saanan nga makondena tatakit agtultuloy mga lagsuksuker ay ket sana pudno dayjay panangawat na. No inawat tayo ti parabor ni Kristo Jesus ti asin na, panangisalakan na, pamakawan na. Amin na banag nga ngayon daya ni Apo Isus nga kinalinteg ket inawat tayo. Isumot ti gundaway tayo ngagbiag iti pagayatan na. Dayjay bilag ti parabor, isu ti bilag nga mangbalbaliw ngagtultuloy iti panagbiag tayo. Isu nga dayjay ti kang kanayon tayo nga iturong agsukir. Iyunay-unay anya. Iti sigod nga panagbiag tayo, Pastor Leo, Pastor Ray, panagbiag nga agsukir. May teman mo saan? Ikang kay ti simple nga ilustrasyon. No kas pangarigang kapinpintor dito yung alamisaan, ket ikabil ko kung kumaka, don't touch, wet paint. Di tao lumabas ka, ay, nabasagayam ko na. Ket naibagalaguro doon nga hamo sa gidan, ta nabasa dahi tapinta. Ugali dahi tao nga agaramid iti maikaniwas. Tadangarod kanya na dahi kung kunatayo in theological term, ada dahi propensity to sin. Ngayon kasano itata nga dahi nga panaguyos iti biyag ng agbasol
Ket mai-reverse nga agbiyagan nalintag. Babaen kada jay parabor, babaen kada jay ebanghelyo. Ang kasda jay kung nagtatay Pastor Leo kan Pastor Ray, imposible nga sika nga may nga managbasol nga insalakan babaen iti parabor. Kunana ni Pablo, saved by sinner, saved by grace. Kit tarigagay mo nagsukir. So ano kitaan tayo, Pastor? Dayjay parabor nga inawat tayo, nga inted ni Kristo, iso dayjay kaslakayat nga sawan, inawat tayo ni Kristo. Agsipod ta inawat tayo ni Kristo, hantay mabalin nga agbasol kuman. No di kat agbalin tayo kas kunan ni Apostol Pablo, masapul amatayak, dayjay daan na kinatao na, iti inaldaw, tapno iti kasasaanan nga siyak ti agbyag, no di kat ni Kristo nga dakanyak. Tano kunak to nga inawat ko ni Kristo, ti parabor na dakanyak, kat hanak tumbot nga agbyag, akas pa nagbyag ni Kristo, ang nagtungpal kadagiti pagayatan, ti Ama, kasanon to nga ibagak nga ron nga dakanyak, ni Kristo, adakanyak di parabor na. Narigat nga kwada ito, agan anad tayo. Saan tayo nga ibaga, nga idin nga inawat tayo ni Kristo kasan tayo agbasol? Pudno. Agbasol tayo lata. Agbasol tayo lata. Ngem iti nagdumaan na, umuna, nung nagbasol ka man, Pastor Leo hamoy kagagara. When? Idi awan ni Kristo kanyam, si gagagara kang agbasol. Pudno. Siya. Ngem idin nga inawat mo ni Apo Esos, inawat tayon gagayem, iti manubot tayo, agbasol tayo, ngem saan tayon nga ingagara. Bikadwa, no agbasol tayo man, Pastor Ray, nalalaka nga detay matubngar tayo. Ket apan tayong agbabawi, saan tayon nga makirinrin na son, ket kun, han ko nga basol deta. Tapay, adda day dyan na santuan nga espiritu, nga agtaeng kada tayo. Adda day dyan mangibagbaga kada tayo nga kang kanayon, day dyan inaramid tayo na imbagman, winodakes. Day dyan iti pagsayaatan na, day ito inadal tayo itata, nga day ito may panggap iti linteg, ken iti ebanghelyo. When adda day dyan linteg, when adamit day dyan ebanghelyo. Masapul nga agtultuloy day dyan nga linteg, masapul nga agtultuloy met iti ebanghelyo. Ebanghelyo. Day dyan nga ebanghelyo, iso day dyan na imbag adamag, iti panagbiag ni Apo Esos. Biag nga nagtulnog, biag nga insagot na, ket inawat ni Apo Diyos, Diyos Ama day dyan nga sagot ti anak. Nagpaay ka dati. Nagragsak, Pastor, ti umawat ti parabor. May isang nagpahiduma kapadasan. As pagarigan, nakitulagak ti may isang kabsat nga umutangak. Kalpasan na ke titulagan, bayadak da ito nga utang ko, iti kasto nga aldaw. Ket no siyak mismo tinang ibaga, ket no saan ko mabayadan da ito nga utang ko, ket ikatong ti kikit ko. Ay, hanggang sapsapat. Pagarigan lang. Pagarigan lang. Pagarigan lang. Ke jak madanon de jay nga nagtulagan mi. Ket umayon ti aldaw apan nagbayad ko, jak pailaag na kay remedyo pagbayad ko. Ket agsipud tayong bagakas jay, ta nagtulagan kami, kay kurah na mo impilpilit. Agsipud tatulag tayo, ke ikatanta kikit mo. Kuna na. Awan nga talaga, arma pasamak kanya ka. Awan nga talaga, jak may liklik nga talaga ta, dahil titulag. Ke idi itanggayak ta kikit ko, at dati imay, apay niya kukuin niyo. Kuna na. Namuan na ti problema. Ket kuna na, data mo lagayam ti utang mo, nina dato yun eh. Kuna na, isunat nagbayad. Imay ti parabor kanyak, imay ti pan nakapakawan, imay ti pan nakaisalbar. Anya nga'y tiriknak kadadyan ng bayad. O anyan tiragsak ko, anyan nga talna, anyan nga talgad ko. Araku pagkarapalalo ta sinalbar na dahil pan nakaikat ti kikit ko. Ni Apo Diyos kasjay, ti pan nakariknak. O anyan nga ragsak ko,
Anyan nga talnak kan talged ko. Ket awanan ti rason ngagsukurek kan kuana ta isu ti gapunan no apay nga nagbiagak. Isu ti gapunan no apay tutuluyak nga naragsak. Malagip ko iti kapadasan dagiti Black Americans. Negro kuna da idi. Dagiti negro ket nagbalindang adipen. There were slaves iti Amerika. Ket ilako da digitoy. Akas maysa nga gameng iti balay. Ilako da. Iti maysa nga aldaw nagpasyar iti maysa nga nabaknang a lalaki nga puraw. Nakita na iti nabaneg nga baro nga tagabo di negro. Si kakawar ti imana, si kakawar ti saka na. Dinamag na kadag aglaklako no mano iti bayad daytoy a lalaki. Ket idi nga nagtinawar da binayadan na Pastor Leo. Ket magmagnan day kwa. Magmagnan day puraw. Sumursurot day nangisit. Ket kunana day puraw, you can go where you want to go. You are already free. Kunana met day nga nangisit kunana sumuro takken ka tasika iti nang waya-waya kanya. Nagsayaat. Anya iti turong na daytoy. Iti turong na daytoy kada ito leksyon tayo. At datoy daytoy lintag. Nagbasulan tayo. Imay ti Ebanghelyo kini Apo Jesus. Idin nga binayadan ni Apo Jesus dagayjay nga ising-singir. Dayta ti term mo Pastor Ray. The demands of the law. Ising-singir iti lintag. Anya iti isingir na. Gapo iti basol tayo. Iti supapak na patay. Ngem adda iti natay iti lugar tayo. Gagayem ken kakabsat kasanungay iti panagbiag tayo. Kasanungay dayjay dayjay man panagsubad tayo. Kadayjay Dios nga nagayat kada tayo. Anyan nga mabalintay nga ibagaan niya nga kuna tayo ket Apo agsipod ta inayat nak ayaten kamay. Kunana ijay Roma, inayat na tayo, sakbay tayo nga inayat. Dayjay iti parabor. Dayjay iti Ebanghelyo. Kadayjay nga tarigagay ni Apo Dios, kadayjay ili na iti Israel idi. Pastor Leo ken Pastor Ray, isu ti tarigagay na kada tayo itata. Datayon ti nasyon na. Datayon iti inikkan na dayjay nga parabor. Inikkan nan dayjay nga Ebanghelyo. Ket iti tarigagay na magnatayo kadayjay nga linlintag na. No magnatayo niya ti karina Pastor Del Leon di binasam. Bendisyonan na tayo kung nanandi tayo Pastor. Biyag. Ited na kada tayo iti biyag ang nanayon, ited na kada tayo iti bendisyon. Kat daytoy ited na pay iti panakapatidug ti biyag tayo. Ado dagiti ited ngayon karin ni Apo Dios. Kapsat kada tayo. Tilaeng kitaan tayo. Dayjay aparabor nga inted ni Apo Isus saan na nga pinukaw tilinteg. No di ka dayjay parabor nga inted na iso tumulong kada tayo tapno tungpalen tayo tilinteg gapo ken Kristo ang mapapigsa kada tayo. Ada dayjay pa nagsasao tayo itata Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay cheap grace. Among dayjay cheap grace kuna nalaka awan serserbi parabor. Inawat mo ni Apo Jesus ngem agtultuloy nga agbiag iti kinasukir iti lintag. Iti pudno nga Ebanghelyo dayto inadalta itata. Intun no awatem ni Apo Jesus dayjay met laeng a panagbiag na the life of Jesus. Isuntumeten babaen ti parabor na iti pagbiagam. Saan na pudno nga parabor nga rod no inawat mo ket saan na ka nga balbaliwan nga agtultuloy. Wen. Ngem no inawat mo ti parabor ket balbaliwan na ka nga agtultuloy nga mayasping iti panagbiag ken kinilinteg ni Kristo Jesus. Dayjay ti pudno a parabor. Naglagipin nyo da dayjay gamin tarigagay ni Apo Dios. Dayjay tarigagay ni Apo Dios ket maisubli dayjay napukaw nga ladawan na kada tayo. It is the restoration of His lost image. Babaen iti basol,
dayjay nga kababalin, dayjay nga karakter ni Apo Diyos na dadael. Ngem saan na tayo nga palubusan, nga dayjay akababalin na ket saan ama-restore kada tayo. Okay, okay. Ket dayjay iti kayat na nga mapadda. Tatikunan na iti maysa nga manurat gagayem ken kakabsat. When the character of Christ is fully reflected, kanyam, Pastor Ray, kanyam, Pastor Leo, kanyak, ken kada tayo maamin kagayem ken kakabsat. Okay. Kunanton iti Diyos ama anak ko, kunan na nakasaganan, di kita apan mong insalakan. Apa mo alaan na yun. Anyan nga nagragsak tong aldaw. Tainton no makadanon tayo di langit. Mabalin tayo itong ikanta. Dahil di kanta nga Amazing Grace. Nga kunan na urin o datay ton iti rinibo-ribo ataw-tawen di langit. Santong aglipas dahil di pa nagkanta tayo. Nga niya, Kaskas da. naisalakan tayo, nabalbaliwan tayo, ket adda tayo ito iti langit, babayin iti niya. Parabor. Ken parabor lang. Gagayem ken kakabsat, nananam yu kadi dahil parabor na Apo Diyos. Ket sapay ko mga dahil ito nga panagiinadal tayo, ket yasideg ni dahil nga ayat ni Apo Diyos kada kayo. Intid na iti anak na nga bugbugtong ni Apo Jesus nagsagaba ni Apo Jesus ket na tayo. Agpailaeng kanyam ken kanyak akas may sa nga nagbaso. Anyan nga ayat, anyan nga parabor. Agkararag tayo kakabsat. Man nakabalin amin nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Bigbigan mi nga gapu iti basol ket saan kami nga may kari. Bigbigan mi o Diyos nga nasentensyaan kami iti papatay. Tay sungarod iti dawdawaten ken isingsingir iti lintag. Nga magyaman kami ama ta si kay ti Diyos anapnuan iti ayat. Wala po. San mo nga kinayat nga daga kami nga anak mo nga pinarsuam. Ket mapukaw nga awan o Diyos iti panakaisumpot ni. Inted mo iti anak mo. Agyaman kami na nagbiag, nagtulnog, kadag iti bilbilin mo. Ket agyaman kami, ta isuna iti nagbalin nga sunumi. Agyaman kami iti sagot o a Diyos. Dawatin mi nga digitoy nga kinapudno. Ket isu kumamit ama iti awaten, dagiti kakabsat mi nga kaduami nga nagadal itata. Agyaman kami, ti gundaway nga mabalinda kami nga isalakan, babaen ken Kristo Jesus nga manubot ni. Agyaman kami ama ta denggem dagiti nga kararag mi. Agraman kadi iti panakapakawan dagiti basbasol mi. Ta dinawat mi digito iti kay karyan nga po ni Jesus. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, ket awisen da kayo, nga intunumay nga lawas iti kastoy manen nga oras, ket agkakadwa tay tumanen nga ituloy nga ripaswen, dayjay napili nga adal tayo, iti oras, iti panagadal. Datoy kami iti studio, ket agyaman kami, nga da kayo nga kang kanayon nga makikadkadwa kada kami, ni Apo Diyos iti makadda kada kayo kakabsat, imbanggal daw yung amin.